¿Cómo puedo mantenerme al día actualizado para esto? Tenemos clases especiales en la jornada más allá del dente. En la clase 1 voy a actualizarte con todos los artículos que están ahí. 2025 hay muchas actualizaciones acerca del bruxismo. El bruxismo es su causa, su etiología. El bruxismo secundario es muy importante y hablaremos todo esto en la clase 1 de nuestra jornada más allá del dente. Hablaré del bruxismo, diferentes tipos de férulas, cuando hacemos el diagnóstico, el paso a paso de diagnóstico, el paso a paso de tratamientos. Vamos juntos.